Hauv Fev. Nyob zoo, nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg hnub no kuv hais rau nej hais tias kuv zaj video no kuv tso cai rau leej twg, leej twg xav muab coj mus tso YouTube los yeej meem tso tau na yom. Zaj tam sim no kuv yuav los hais no, kuv zaj live show no yog leej twg xav muab tso YouTube los kuv tso cai rau nej tso tau na, vim tias kuv xav kom tus ntsej muag ntxwg xwb ntsuj si quas nyoos, niag ntsej muag niag dab yug ntawd no. Vim hais tias nws hais cov lus phem lus tsis zoo rau kuv ces hnub no kuv qhia rau nej thiab kuv thov kev zam txim ntawm nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Maiv Thoj yuav tuaj hais lus phem na, tsis hais lus zoo na, hais lus phem nkaus nkaus xwb. Yog nej tsis tau hnov dua lawv cem neeg na, nej tsis tau paub dua cem ces hnub no nej tuaj kawm ntawm kuv tau na, hnub no kuv yuav tuaj cem neeg. Muaj ib tug tib neeg tuaj bau nyom kuv lub danh dự, nej puas paub lo lus tias bau nyom danh dự? Nws tuaj hais lus phem hais lus tsis zoo ua rau kuv lub neej. Ces hnub no kuv tsis paub tias koj tus ntsej muag dab ko koj yog leej twg na, tiam sis nej pab chia sẻ rau kuv, pab share rau kom thoob plaws kom niag ntsej muag tuag, niag ntsej muag dev tsoob, niag ntsej muag aim aub ntawd kom nws tau hnov kuv cov lus no thiab kom nws paub txog hais tias hnub no kuv yuav tuaj hais rau, kuv yeej paub tias koj niag ntsej muag dev tsoob ko koj yeej yog niag ntsej muag dev tsoob, niag ntsej muag dab ntxwg nyoog es koj khib kuv lub neej heev. Koj hais kuv li cas los tau na, tiam sis koj lam tau los tuaj iab liam kuv. Koj hais rau, koj tuaj comment rau hauv kuv tej YouTube, comment rau hauv Su Vin tus los yog Sua tus los kuv tej phooj ywg tus, koj tuaj hais dab hais tuag. Sua lub npe hu cas no Sua? Koj niag ntsej muag Tsab Yaj dev tsoob tuag, tsov tom phom tshoob phom tua na, xob tua, niag tsheb pluav, niag tsheb luab tuag ko na. Koj tuaj hais kuv phem heev no, koj tuaj saib tsis taus kuv, koj tuaj bau nyom kuv lub danh dự. Koj nim hais tias kuv nim liam npaum ub npaum no es kuv tus qub txiv muab kuv nrauj, kuv nim tuaj yuav txiv Hmoob Thaib, kuv nim liam mus deev hluas mus nraug hluas nraug pw, kuv tseem aim kiag kuv tus txiv ntxawm, kuv tus yawg laus thiab. Koj tus ntsej muag dev ko koj tsis paub koj tsis txhob los tau los hais na, koj tej lus koj thov kom tag nrho rov mus raug rau koj na. Koj muaj peev xwm ua cas koj tsis tawm koj lub ntsej muag dev tsoob ko coj los hais tawm plaws rau neeg ntiaj teb paub? Koj heev npaum koj, koj tuaj foob kuv me. Yog koj pom kuv tuaj mus deev hluas nraug, kuv nim mus nrog Hmoob Thaib pw npaum ub npaum no, koj heev los koj tias kuv nim tuaj tsoob qau rau Nplog teb rau ub rau no. Koj heev los cas koj tsis tawm koj lub ntsej muag tsiaj, koj lub ntsej muag dev ko tawm los los hais no? Koj cas koj muaj peev xwm koj hais tsis los foob kiag kuv? Koj hais tias kuv muaj txiv kuv twb tseem mus nrog Hmoob Thaib pw li ub li no, koj muaj peev xwm koj ntes kom tau me. Koj tsis txhob tuaj ua YouTube cuav tuaj hais neeg tuaj xom li no mas ntsej muag tuag. Kuv thov kom ib tug ntsej muag dev li koj, koj yuav ntsib kev khaum kev npam, thov kom txoj niag kev phem kev liam huv ntiaj teb no sau nthwv rau koj ib leeg. Txoj kev puas tsuaj kev kob huam xob txhiaj liam txwv sau tag nrho rau koj ib leeg no, ntsej muag dab, ntsej muag tuag. Koj tuaj hais lus saib tsis taus kuv na, kuv hais li no tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg, kuv hais no yog tus neeg ua zoo rau kuv mas kuv hais zoo na, tiam sis kuv hais rau nej tias peb neej nyob tsis muaj leej twg, hauv lub ntiaj teb no leej twg nim tsis muaj leej twg txawj cem neeg na. Saib tsis taus kuv, nws tuaj sau ntawv sau tsheej phab tsheej pheev, hais lus phem lus tsis zoo lus liam txwv lus xob txhiaj tej cov lus twb tsis yog neeg noog na rau kuv na. Ces kuv tsis txaus siab rau nws os, hnub no kuv tuaj cem tsho plhob tshwj xeeb rau nws ib leeg na, kuv tsis tau cem leej twg os. Kuv tuaj cem tus ntsej muag dev uas nws muab kuv lub neej coj los hais lwj hais lim hais tias kuv nim tuaj tsoob qau Nplog teb Thaib teb, kuv nim ua npaum ub npaum no. Koj muaj peev xwm na, yog koj yog neeg na ua cas koj tsis tawm kiag koj lub niag ntsej muag dev tsoob ko tawm los tawm plaws los hais paub tias koj yog leej twg, koj heev liam koj khib kuv tag npaum ko, khib koj niag nplos, koj tsis tawm plaws los muab koj lub niag ntsej muag dev tsoob ko tawm plaws rau neeg ntiaj teb pom hais tias yog koj ntag es koj nim pom kiag kuv lub neej ntag, koj nim pom kuv mus tsoob kiag tus no, koj nim ntes kiag tau qhov no lawm ntag, ua cas koj tsis hais, koj kuj tawm plaws los hais ko me. Ua cas koj yuav los hais kuv ua lwj ua liam ua dab ua tuag zoo li ko mas niag ntsej muag dev tsoob, koj yuav tuag los? Koj yuav tuag ces koj tsis ua zoo tuag, koj yuav liam txwv tag npaum ko. Kuv nyob kuv kuj yaim koj niag qhov quav no plaws los hais, ua cas koj yeej ua fev cuav ua YouTube cuav tuaj cem kuv rau txhua tshooj YouTube li, koj yuav tuag los? Koj xav tias ntshe kuv nim tsis kam cem koj no? Koj xav tias ntshe kuv yuav dag las dees ces koj yuav hais kuv npau nyom kuv, koj yuav muab kuv lub koob npe coj los hais phem hais tsis zoo tej yam tsis muaj tseeb li ko es kuv yuav zam koj no es kuv yuav cia twj ywm no? Koj yuav tuag, thov kom txoj niag kev xob txhiaj, txoj niag kev ploj kev tuag kev Nej kav tsij mus hais, twb tsis tau coob os. Kuv hais rau nej, peb neej nyob leej twg los yeej txawj nyaum leej twg txawj cem neeg na, tiam sis kuv tsuas cem tib niag ntsej muag es Tsab Yaj, niag ntsej muag dab dev tsoob es tuaj cem kuv no xwb na. Kuv tau cem leej twg os? Kuv tau cem nej ib tug twg li? Txhua leej txhua tus, tus twg cem kuv ces kuv cem tus ntawd xwb. Hauv ntiaj teb no yog tus tib neeg tsis txawj cem neeg ces yog dev xwb thiaj tsis paub cem neeg, dev twb tseem txawj cem na. Ntsej muag liam ko, koj khib neeg dhau ces koj kuj mus ua, koj xav ua yawg nrauj poj nrauj koj kuj mus ua koj mas, koj xav ua nkauj koj kuj ua koj, ces koj pom kuv lub neej theej koo yuav khib koj nws nplos qhov quav los koj yuav tuaj rhuav tshem kuv rau ub rau no. Peb ua neeg nyob tsis paub qhov tseeb thiab los tau lam hais os, ib pliag ces koj ntsib teeb meem, ces koj txhob tu siab na, ntsej muag tuag, koj txhob cia kuv paub tias koj yog leej twg na. Yog koj paub tseeb npaum ko, koj yeej meem tawm koj lub ntsej muag dev koj tawm los hais na, thov kom txhua leej txhua tus pab share kom nws txog nws ntsej muag dab ko. Koj txhob xav hais tias ntshe hauv YouTube mas yeej muaj ntau ntau tus yeej hais tsis zoo tiam sis lawv tsis hais zoo li koj na. Peb ua neej nyob no koj tsis txhob lam tau lam muaj yam uas tsis muaj tseeb los hais me. Tus twg koj pom kiag ntes kiag tau ntawm tes koj mam hais mas. Koj pom kuv deev hluas nraug, koj pom kuv nim tuaj nrog Hmoob Thaib sib pw li thaum twg, koj ntes tau thaum twg koj hais kuv li ko. Koj hais tias kuv mus deev hluas nraug Hmoob Nplog, kuv nim mus deev hluas nim deev tsis txawj txaus li, kuv nim deev rau ub rau no, deev Hmoob Thaib deev Hmoob Nplog, es koj pom kuv deev leej twg koj hais kuv li ko. Koj tus ntsej muag liam ko, koj tuag kaum tiam koj twb tsis tsim txiaj zoo li kuv, koj txhob los hais lus no saib tsis taus kuv na. Thov txim ib tsoom phooj ywg, nej txhob xav li cas vim tias kuv twb thov kev tso cai ntawm nej yom. Vim tias muaj ib niag ntsej muag dev coob tuaj cem kuv na, nws hais lus saib tsis taus kuv na, saud muaj ntuj hauv muaj av na. Xam hais tias tiam neej no kuv tau tham kuv tus yij laug na, kuv tau tham kuv tus yij laug tias thov kom npam tuag kuv kaum tiam na, tiam sis yog kuv tsis tau ua na koj tuag los leej twg tuag? Koj hais lus koj hais zoo me ntsis na, saud muaj ntuj hauv muaj av na, xam kuv tau ua yam tes ntxeev taw qaij na, thov kom kuv tuag kiag xwb na. Tiam sis yog kuv tsis muaj li koj hais ko es koj yog tus los hiam kuv, kuv thov kom txoj kev ploj kev tuag kev puas tsuaj puas ntsoog na, txoj kev xob txhiaj nkag los rau koj lub neej na, kom koj yuav tuag sai sai no na, ntsej muag dab. Koj ua neej nyob koj ua li ko los? Koj nyob ua neej nyob es koj tsis los ua los khwv, tsis yog yug los khwv nyiaj khwv txiaj, yug los nrhiav tswv yim ua noj ua haus, koj yug los hauv lub ntiaj teb na, koj yug los zoo li ko xiam tes koj kav tsij tuag mus, koj nyob nyav av xwb na. Los nyob los pw noj pw haus ntsia lwm tus ua neej, luag lub neej luag ua tau no ces khib koj niag nplos qhov quav ces koj tuaj cem luag, koj tuaj sau ntawv tsheej phab tsheej pheev a. Koj heev diam koj muaj peev xwm ua luaj ces koj tsis tawm kiag koj lub ntsej muag dev koj tawm plaws los hais rau neeg ntiaj teb tias kuv yog tus no ntag, kuv lub npe no, kuv nyob qhov no, kuv pom Maiv Thoj ua li no kuv hais tiag no ces koj tsis hais. Koj muaj peev xwm tag npaum ko koj kuj tawm plaws koj lub ntsej muag dev koj tawm los saib kuv saib koj yog leej twg mas. Koj heev ua luaj koj tawm plaws los kuv mam tuaj nrhiav koj mas. Koj yog koj heev npaum ko kuv zoo li koj mas kuv ntxub ib tug neeg twg kuv xav kom lawv puas tsuaj mas kuv tawm kiag kuv lub ntsej muag los hais a, kuv tsis cam pes mus ua fev cuav fev nplos, mus ua YouTube cuav YouTube nplos coj pes rhuav tshem luag no na, mus sau tsheej phab tsheej pheev ntawd na, koj lub sij hawm koj tsheej phab tsheej pheev ntawd sau mus nrhiav teeb meem nrhiav plaub nrhiav ntug nrhiav kub ntxhov rau lwm tus na. Koj thab yuam kev neeg lawm na, koj thab rau kuv koj txhob cia kuv paub tias koj leej twg na. Kuv paub tias koj leej twg ces koj yuav tu siab xwb ntag. Peb ua neej nyob yog koj hais yam muaj tseeb mas kuv nyoo koj na, koj hais tej yam tsis muaj tseeb xwb koj txhob xav hais tias ntshe kuv niam hu hu nkauj luag paub paub kuv, kuv yuav tsis kam cem koj no. Kuv tsis tau hais tias kuv yog neeg zoo no na. Niag ntsej muag dev tsoob ntsej muag dab thawj dab txias no mas kuv npau taws thiab kuv ntxub qhov kuv twb tsis tau ua li ntawd nws cia li hais lwj hais liam na. Koj yuav hais li cas los tau mas, tiam sis koj tias kuv tham kuv tus yij laug no na, koj yog leej twg na, koj paub kuv lub neej na? Ntsej muag ko saud muaj ntuj hauv muaj av, koj hais yam twg koj hais kom muaj tseeb me. Koj tus ntsej muag dev ko kuv yeej paub tias koj yog cov niag Hmoob Nyab Laj nyob ze ze nyob tim Hmoob Thaib ko xwb mas, koj txhob cia kuv paub koj, kuv ua kom koj nyob tsis tau, koj tawm plaws UN na niag ntsej muag dab. Koj txhob xav tias kuv tsis paub koj no. Hmoob lwm teb chaws tsis liam zoo li koj na, tsis hais lus phem zoo li koj na. Kuv yeej paub tias koj niag ntsej muag Hmoob Nyab Laj tuaj nyob UN, khiav tuaj nyob tsis tau Nyab Laj, khiav tuaj nyob tim Thaib ko, tuaj ua UN tim ko xwb los mas. Yog koj twb tseem paub txog kuv tus yij laug thiab kuv, koj paub txog kuv lub neej na, koj yeej yog niag Hmoob UN xwb mas, nej no neb puas xes puas puas xes na. Ua nram koj txhob cia kuv nrhiav tau koj na, kuv koj tawm plaws koj xa Nyab Laj tuaj nyob tsis tau Thaib teb, tuaj nyob tsis tau Amelikas, koj tus mus tsis thoob na. Ntsej muag tuag, koj paub kuv qhov twg koj hais kuv. Koj tau zoo tuag ces koj tsis tuag twj ywm na, koj txhob thab plaub os, kuv xa ua koj Amelikas tuaj mus tsis tau Thaib teb, koj tuaj nyob tsis tau Nyab Laj teb, koj tuaj rov tsis tau na. Koj tus ntsej muag liam ko, koj liam txaus Nyab Laj teb koj tuaj nyob tsis tau, koj thiaj tuaj ua Hmoob UN nyob rau tshab Thaib teb ko, nyob Koom Thej ko los koj tsis tau zoo tuag, koj tsis tuag twj ywm, koj txhob cia kuv nrhiav kom tau koj na, kuv nrhiav kom tau tus tswv cov khoom Facebook no ces koj tuag xwb os ntsej muag. Koj muaj peev xwm koj twv rau kuv tus tib neeg no na, saum muaj ntuj hauv muaj av, koj lam tau los hais kuv tej yam tsis muaj tseeb na. Koj nim hais tias kuv nim aim npaum ub npaum no, kuv nim tuaj aim Hmoob Nplog Hmoob Thaib, kuv twb muaj txiv kuv tseem mus aim Hmoob Thaib qees. Koj hais tias kuv nim nyob tim tsev, kuv nim liam, kuv nim mus tham luag tej txiv. Koj tus ntsej muag dev koj, koj ceev faj na, koj yuav tawm UN sai sai no na. Ntsej muag liam koj, nws xa kom koj Thaib teb koj twb nyob tsis tau li na. Koj los tau hais tej yam tsis muaj tseeb, koj yuav tau tsam zav, koj yuav tau them tus nqi uas koj hais tej yam tsis muaj tseeb na. Peb ua neej nyob leej twg yeej txawj cem neeg na, yog tias nej mag lwm tus cem npaum nkaus nej mag cem kuv na, nej lwm tus cem kuv no na, nej yeej ua tsis tau ib yam nkaus na. Ntsej muag dev koj, koj txhob xav tias kuv tsis kam hais koj no na. Koj xav thab plaub los koj tau tuag, koj tsis tuag twj ywm, koj xav mus Meskas ces koj tsis tuag twj ywm kom koj UN txais koj mus na. Zaum no mas kuv yeej tsis tso koj tseg, yam yooj yim kuv ib ob xees npaj ces kuv yeej nrhiav tau koj na, ntsej muag dev. Zaum no mas kuv foob tsis tau kom koj ua neeg npas xis dam, kuv tsis yog dev na, kuv tsis yog kuv na. Koj txhob tu siab, koj txhob rawm maj zoo siab os. Koj tus ntsej muag liam koj. Kuv hais tag nrho ib tsoom phooj ywg, kuv tsis tau cem leej twg na, kuv cem tshaj plhuav tus tshwj xeeb tus niag ntsej muag tsab yaj nws tuaj cem kuv. Peb neej nyob no na, hais tej yam muaj tseeb me, yog koj xav ciaj koj txhob hais tej yam tsis muaj tseeb na. Koj tus ntsej muag ko es koj nim hais cuag nkaus koj nim paub kuv lub neej zoo tshaj, koj nim paub kuv lub neej yav ntuj qub qab hais ncaj ncaj. Koj tus ko mas koj tsis yog Hmoob Thaib tsis yog Hmoob Nplog na, koj yog Hmoob Nyab Laj xwb na. Cov niag Hmoob Nyab Laj tuaj nyob UN na, nej no 100% na. Koj txhob twv kuv os. Xav thab plaub koj thab yuam kev neeg lawm mog, kuv tsis tau zoo li koj xav na. Koj tus ko koj thiaj li ua txiv ntiav ua niam ntiav es koj thiaj khib ciaj khib tua, ua niam ntiav npaum cas ua txiv ntiav npaum cas los lub neej tsis sawv es koj pom kuv niaj hnub ua nkauj li no, kuv ua tau kuv zoo li no, koj li khib koj niag nplos qhov quav koj tuaj cem kuv, koj tsis koj muab peev xwm koj tsis tuaj cem kiag kuv tshooj. Koj nim sau tsheej phab tsheej pheev mus cem Suav tshooj, sau tsheej phab tsheej pheev mus cem Xu Vees tshooj. Koj muaj plhus koj heev diam koj tawm kiag koj lub ntsej muag dev ko los kuv pom koj soj kuv xav paub tias koj yog leej twg na. Koj nim paub kuv lub neej tag nrho mas kuv xav tias koj yeej yuav tsum yog Hmoob cov niag Hmoob UN, cov Hmoob Nyab Laj ko xwb mas koj txhob twv kuv os. Kuv ntiav kiag neeg xwj kuv xwj tau koj ces koj tuaj mus tsis tawm qhov twg mog. Hais tsis mas cov tib neeg thab thab plaub no, kuv hais rau nej tias cov tib neeg thab thab plaub no yuav tsum tau muab ib tug xob ib zaug puav kom hnyav tsawv nws thiaj li paub txog hais tias peb ua neej nyob no tsis txhob los tau lawm hais tej yam tsis muaj tseeb tsam yus ntsib plaub no na. Ib tug tib neeg no tsis ntshai ntsib plaub na. Tuaj hais tej yam tsis muaj tseeb no na, koj muaj peev xwm luaj koj nim tias kuv twb muaj txiv lawm kuv twb tseem mus aim Hmoob Thaib, koj heev diam koj tuaj foob kiag rau kuv tus txiv mas. Koj nkim lub sij hawm dab tsi tuaj comment rau kuv tej ntawv hauv kuv tej nkauj na. Koj kuj sau ntawv ncaj qha mus rau kuv tus txiv na as, yog koj paub kuv zoo npaum ko na. Koj kuj sau ncaj qha tias kuv twb pom koj niag poj niam mus aim Hmoob Thaib zoo li no li no na, koj tsis sau kiag. Ib no ntsej muag dev tsoob dev liam txwv tuaj sau ntawv iab liam kuv hais kuv tsis zoo hais tias kuv niam tuaj aim Hmoob Nplog aim Hmoob Thaib aim rau ub rau no, kuv niam liam npaum ub no, kuv niam tham kiag kuv tus yij laug na. Peb ua neej nyob na, koj hiam neeg koj hiam tej yam kom muaj tseeb me ntsis kom txaus tej neeg ntiaj teb ntseeg thiab mas. Koj mus hais tej yam zoo li ko li. Koj pom kuv tham kuv yij laug thaum twg? Ib pliag ces kuv yij laug ib tog tuaj ces koj tuag no, nws ntsej muag dab. Koj yuav hais tej neeg koj twb tsum ntse me ntsis me, koj cem neeg koj twb tseem ntse cem kom luag tsis txhob ua tau li cas rau koj me, ces koj yuav ruam tag npaum ko li. Ib pliag kuv hais kiag kuv yij laug koom siab nrog kuv ua kom koj tuag kiag mus ho. Ces koj hais lus saib tsis taus kuv li, kuv txawm liam npaum cas los kuv tsev neeg kuv tsis tau zoo li koj na. Kuv txawm liam thoob qab ntuj, kuv txawm tsoob neeg thoob qab ntuj los tsuav kuv txhob tsoob koj ces tau los mas. Khib koj niag nplos luaj. Tuaj hais lus saib tsis taus, hais lus tsis phem lus tsis zoo rau luag li neeg dab tsi. Kuv ua neej nyob na, kuv ua ncaj ua ncees na. Kuv tsis zoo li koj na. Koj txhob lam tuaj los tau lam hais tej yam tsis zoo rau kuv. Koj txhob xav hais tias tam sim no kuv hu nkauj kuv muaj suab muaj npe ces koj yuav hais kuv lwj liam, kuv niam tsis kav teb koj ib los no. Lub suab npe no noj tsis tau na. Lub koob npe no yog nyob tau tsawg hnub nyob tau tsawg xyoo, es kuv yuav ua tus ntsej muag dev zoo li koj. Ntshe koj npau suav, koj txhob cia kuv paub koj yog leej twg na, kuv yeej tsis tso koj tseg li os. Kuv yeej yuav tsum nrhiav kom tau koj, kuv nrhiav tau koj mas kuv muab koj hlaiv dev zuj zus kom koj paub txog tias txoj kev uas koj hais tej koob phem tej kev lus phem tsis zoo no rau kuv kom koj paub tias nws phem npaum cas nws